nandalo le olo victime par violence ni resaka ny accusation ataony olo sasasasany toy ny koragnany viavy tamin'ny lomoaly le nataoko tamin'ny live lomoaly tsy afaka omaly mba zay afaka omaly donc lomoaly tsy haiko je m'appelle pas trop ok zaro kegna tseky ny za tseky le laby nandalo fizavandro magasin mila mahano pointegna mizaza fady tafije hely sendriky coucou belle zandrinakatiako nani atoa ke maro olo victime nikoragna moa zay sy magnangy igny tamin'ny marandraigny regny koa izy anao mitady za zegny yao za zo manao zegny fotony tsy haiko baka za iranona ho izy za le magnangy madamo ny popon'olo igny anao za volako tegna mitady anao za parce que za touché ta vidéonao igny fotony tsy rariny raha navoanao igny peu importe motif nandalo raha navoanao tsy rariny ka tiako azavenao aminaka ino aby ny raha fa nataonao est-ce que anao fa nagnano plainte est-ce que anao nagnano accord na misy papier anao na tsisy papier. Moi, je suis là pour t'accompagner, pour t'aider. Ouaza tamnaze. Donc, tantarene amnaka yo vlanko mila mvoatrek 2024 malagas chamayat fuzo malagas tia mila mvoatra. Yo c'est vulgaire, vraiment vulgaire. Ulmanga tuetri karayo parce que m'imposer fiainagna tsinitsika alors que tsy fiainagnan'olo igny m'imposer za malo tegna midriky lalina amin'ny affaire igny satria je suis dans le victime aussi comme elle fa la différence ne za tsara na voapopoko izy na voapopoko e grave ka izy nagnazava madamo igny merci ho izy amin'ny vidéo nataonao. Merci anao gnampy za fa zaho izy fa nagnano plainte zaho izy fa nangala avocat ary zaho izy tsy arakarakaraha volagnin'olo amin'ny réseaux sociaux izy hoe izy tsisy taratasy izy mpangala vadin'olo zaho izy tsy agnaido tegna fa za mayo teto izy miasa CDI izy ka tany miasany nambarany zaho izy tegna hoe misy mahazaza zegny fiainako izy fa kalagigna za igny hoe tsy kosodiko tsy kiniako fa ny antony zay tantarako aminao izy izy anao ny tantarena le ny mety tantarako edy zay ny tsy mety zay tsy azoko no mahialagna tsigny ny fahazahoako izy ny fagnambarana izy aminaka izy andeha ambarako atsika eto ka ny tantara madamo lehilahy igny zegny tsy vadiny fa lehilahy igny namandrô mpagnano ambiance ndraiky ro ko fa lera ro magnano miaraka magnano ambiance comme madame igny olo masiaka donc izy tsy haiko na olo karakory fa izy zay ko fa magnano ambiance miaraka magnano figana toka tsy de tiany zegny mandeha magnano bordel loatra zegny karaha ataon'olo abo sasasasa magnano figana toka bordel ninany zay c'est un peu discret ke tamin'izegny hoe izy andrany réveillon mba hoy izy igny de réveillon ry zanako izy nagnano fety tsy haiko taia za hoy izy ny propose namagna maromaro hoe hiaraka hagnano fety hiaraka hagnano réveillon zay amizay hoe tsy haiko asa nandeha chez Arlette amy zoko be Arlette igny abambo ka ilehilahy igny hoe izy misy tomobily miconduire izy andefa message aminaka ka hoe izy hagnano bonne année hagnano fety ensemble miaraka atsika fa i madame naka marary tsy antragno ka tsika miaraka izy magnano fety za hiaraka aminareo olo lehilahy io zegny ke madame nany igny zegny olo hendrako tsisy ino ro olo fankahe zegny ka navy amizegny mba zegny izy niaraka nagnano fety zahay izy tapitapako koragna tapitapako
araka nagnano fety hoe zay nandeha ke zay hoe samby namo lehilahy namo za namo zay presque namo ke za hoe vola tamin'ny lehilahy igny izy tamin'ny namany io zegny izy atsika koa fa namo ty atsika tsy mila mandeha atsika mangala mahala atsika mandry atsika baka eo mifo mandeha fa atsika tsy mila mandry ela asa izy nivolagna karaha zegny asa lehilahy nivolagna karaha lehilahy de nivolagna zegny comme izy nivolagna ry zanako izy antragno agny ro zay fa za mila mody lehilahy nivolagna zay fa izy amizay nagnambara raiky lehilahy hoe za mila mody fo fa ry zanako ao hainao fety comme amizay zigny mbala lavidavitra zegny trajet-ndreo nandeha nandra amy tragnon'ny lehilahy io ro karaha nandra amy tragnon'ny lehilahy io même pas une heure de temps naviandreo amy tragnon'ny lehilahy io ro ma fa marandraigny ny alaniky donc fa marandraigny ka fa 3h 4h fa marandraigny madame ty zegny navy ke madame ty navy io tomobilin'ny lehilahy io migarantany amy figareny akanjo magnango io niantogna amy salon ndray lehilahy io tsy fandriagna raiky ro fa to ro mpikamarady fa ro tsy lehilahy araiky ro tsy lehilahy hinany zegny araky izy mivola fa ro pila bandy araiky fa to za mitandregny drako mety drako olo tia ambiance izy azonareo za ma tsy mahay izy fa tandrignesako izy olo tia ambiance ke magnangy igny zegny baka tagny ny tonga rahavaviny ka izy zay tagnatin'ny tragnondreo ka izy nandry anao ny kamarady ka anao koa baka kamarady anao ndraikindraiky tafandra amy tragnon'ny kamarady olo jiaby mety magnano zay za ty mpagnano zegny tsy mahagaga zegny ary tsisy raha mahagaga zegny ka izy koa izy nandry igny ndray reo mala tsy ela naviandreo an-tragno navy zegny vadin'ny lehilahy ty baka tany koa fa navy igny nahita akanjonany karaha nisy olo ny signaly fandinian'izy to koa fa navy zay lehilahy nda lehilahy tsy hainy tahena andria lehilahy fa en tout cas izy ro samby namo izy ka olo nangala toeragna ny fandriagna izy ka olo nandre fa i lehilahy ty amizay nagnabiagna tragno aloha nizy nagnabiagna tragno izy nivolagna magnangy gasy ty madame nakanavy io anao izy miala io fa mamara ka za volagniny drako ty za tsy isitriky fa tsika tsara olo miaraka ka ngay tsy mety volagnina atsika tsy olo miaraka ambarany viavy ty anambarany lehilahy ty misitria fo mandeha nambadika ao fa vadiko io izy navy io ro masamy mbala mamy mbala voavy abonane rahavavy magnany ty amizay zegny nidriky fa nahita costume nazy costume ny skinny zay boko eo izy zegny nagnadosy tennis izy ke izy amizay zay pagnanaovany tennis igny magnany ty fa nahita izy rango 5h du matin zay popoko nahazo izy vidéo zay raha lavalavany tsisy vidéo igny ka tamy voalohany zay bala tsy namopoko nagnazava zegny izy tamy vadin'le olo zahay tsy miaraka madamo za misy vady amanjanaka zahay mpinamagna anao ka za mitandregny volagn'olo fa tsika olo fa fanody fankahay zahay drako tsy miaraka eo izy zegny tsy nikeny madamo ny rosirosiny zokiny zay zokiny zegny magnangy agnabo io fa zay tsy lehilahy fa zokiny magnangy mavety be karaha homby igny zokiny madamo io zegny ka fa karaha igny zay nivangondreo ty afantsofigny izy ka mizaho olo an-tragnondreo izy za tsy namaly fa za mila hody fo iboaka tsy nimboandreo izy roaroeo izy bakao magnangy igny izy mavestra nambarany magnangy igny tsy anao ma za mavestra anao mandeha magnano za karaha io tanao vestra anaka io magnangy igny anao nata mavestra za tsy amaly anao fa za tsy nanambadivadinao drako natao nampatsoragna zay vonenay fo anao niany magnangy igny na vadina anao na tsy vadina anao niany vonenay fo paka fahinana anao miala eto niany zay miala eto magnangy vidéo jiaby zegny ny filmeny jiran'iny viavy io
ny filme ny viavy io zegny. Ka ny boaka zegny hady io rango an-tragno siska antany. Izy koa zegny fanavantany zegny ma tsisy olo teo ny efitra fara feno olo amin'ny quartier, tsisy olo ny jery, tsisy olo ny boaka, tsisy olo rango 5 heures ho izy, tsy haiko jusqu'à 10 heures, tsy haiko ela zay kuna irô nagnano raha io teo. Ke zaho izy mamo en même temps, lehilahy io koa mamo, lehilahy io fo ma volaniko nanakôry. Baka amin'ny lehilahy tsisy raha vitany sambonamo, tsisy raha vitanay sambonamo, rô tsy mamo, araiky mavesatra, araiky bey, nagnano sitrapondrô. Ke le raha nisy amizay, magnangy io zay tsy vady mariage. Même vady mariage tsy tokony hamopo olo anao amin'ny façon abibiagna karaha igny. Ka nambarany magnangy io, anao izy namopoko za tsy akô, za tsy biby, za ny poponao io, aha, koa tsy farany fahinako niany, tragnahary mbo mahita, fa za tsy namontsy ny vadivadinao, na tsy atokisanao, na za takanao nandry tantragnonareo ty tady, zay tsy takanao ambony ambany. Za tsy nehe namopoko zay fo, ne namopoko farany tsy digny afatrafatra amizay drako, fotony raha vavinjo zay mavety be izy agnabo igny, akory ma izy ataoko amaly rô izy, rô aroe izy, bako zaho izy. Zegny izy tegna nampalaelo zaho izy, rô gasy sasasasany tamayo teto izy, tanisy za ty izy. Na raha amindrô izy nahita izy, rô ny za hafondy contraire sasany nagnano vidéo izy, nandeha volambolagna n'importe quoi, nefa izy fombany mayo teto, mpangala vadin'ola. Vadiko agnatin'ny tragno izy, vadiko zo izy, fa vadin'ola zo teo baka eo za vadiny koa izy, fa mangala magnandiafa koa izy, agny haiko koa izy. Fa karaha zay fiainagna eto izy. Karaha ohatra hoe za nangala vadin'olo taka agnatin'ny tragno izy, mety nataony namopoko zaho izy fa tsy izy ndraiky raha vaviny sambo niady za namopoko zaho izy, za tsy namalo izy, nataondrô karaha bibo izy. Mbala sakiny gasy sasany koa izy, mbala magnano live koa izy, mivola ambarandrô mbelako izy. Za ty izy tsisy olo tsy mahay zaho izy. Za io izy mandeha Madagasikara agny izy ataondrô clandestin izy. Za teo izy tanjoamba izy tsy haiko taia. Zaho izy fa misy taratasy izy fa 3 ans za masy taratasy, 3 ans fa niasa CDI izy. Ka anao fa mandeha mayo teto, rô fo magnova fiainagnanao, rô fo karaha rô mahay fiainagnanao, rô fo mandeha volagna tsisy taratasy. Karaha ty, nefa volagniny, tsy zegny fiaignako izy. Na koa fa matra izy alefako aminao raha tia momba zaho izy, nono anao izy, na inakiny karaha momba zaho izy, za koa izy touché izy, alefako aminao izy raha momba zaho izy. Alefako aminao za misy CDI izy, alefako aminao za misy papier izy, alefako aminao fa 3 ans izy, nazako papier naka, nana koa aby raha jiaby zay izy. Fa rengo hitako, za mahotsy de olo Facebook, fa rengo zo hitako. Raha jiaby volagndrô kapokapoandrô rô, raha tsy mary mikasiky fiainagnanaka izy, fa problème nakazo teo izy, za mbola marary loatra za nahazo areo izy, 13 jours areo izy. Izy ma izy fa nigidigidran'ny fanjakana agny rô izy fa, zaho izy malahelo loatra izy, zaho izy koa mba nataoko raha igny na navoazazy igny izy mba lafafa izy fa, raha tsy nataoko izy. Za ty izy olo tia la vie izy fa la vie tiako izy tsy de bordel. Zay izy tamin'ny Charlotte izy, zay tsy ako nandeha taia izy, sambonamo izy, za nivolagna za odantra, nono izy nivolagna, tragnonany tsy lavitry tany misy zay fa reraka izy, nody an-tragnonany, zay mpinamagna izy. Zegny izy nahatonga izy, naviany zao izy, nandra tragnonany fa tsy ndika za nandra tragnonany izy, nandeha nambady vadiny. Hary zegny izy fataon'olo eto. Olo eto izy koa mangala vadin'olo tsisy dikany amindrô zegny, rô magnano raha mahatsara irô fo fa, rô izy tsy miasa lohany ino na ino, gasy samby gasy mangala vady, gasy mayoty mangala vady, komoro mangala vady, fangala vady abolo jiaby eto izy, satria zay fiainagna eto izy. Fa za fa mivolagna maty za vonjeo izy, mbala sakiny gasy sasany izy mivola, mavoaza izy, karaha ty, nagnano vidéo, tsy namono. Koa anao mbala magnano vidéo madamo izy, zegny izy koa tianao efa, zaho izy tegna malahelo izy, karaha tsy gasy izy havy aty izy, hafa raha mayoty atao izy. Za amizay vola taminany. Nao za taminany. Malahelo za drako za taminany. Za tegna malahelo fona kamadio za.
Nana le anao zao ka volaniko na ifamatra anao tsy famatra tsisy olo mino anao fa fazagnahary faiko za namanao ndraiky raha navoanao. Zay zaho zavogno nagnampy anao. Voalohany oza tamina. Raha voalohany nagaga zao za maro gasa mayo teo zao. Na tsy nahita action igny rô za. Mialatsigny za amindrô jiaby ao. Tsisy araiky amindrô volaniko mba nikaiky anao. Nagnano tout pour tout hagnampy anao. Rô izy tsy nikaiky tamiko mikaiky izy foty la gueule za. Mitandregny mila za mitandregny tata foty la gueule za izy akora. Anarô kangenge mangala vadin'olo tsy misitriky. Akizendrô koa anao izy amy raha tsy nataonao. Izy koa ka mba nataonao tsy nagnino fa tsy tokony zegny andehangalagna telefôny mikaiky tsy magnamia moraly namagna. Igny zegny izy nataondrô zao izy. Kasavake izy misy moment izy fa tsy mamala appeln'olo eky. Nefa que telefôny izy foto zao izy mbala marary izy deja zanazoare. Efa gnaragnaraka zeo izy. Igny izy tsy ambelako izy fa za fa nagnano plainte nécessaire izy angatako amy Zagnahary izy. Azondrô foratadiavindrô raha nataondrô za igny izy parce que za izy tsy biby. Oui za taminah nanodrako tsy biby eo za. Na biby za tsy atao karaha igny fa misy respect mamono biby. Biby tsy vonivonegna. Ka anao koa volaniko taminany. Anao koa volaniko taminany mila aide. Je suis là. Anao za taminany mahazo avocat d'office ko anao tsy nitosy 3000 € za taminany. Anao CDI io. Anao volaniko taminany mahazo avocat d'office tsy magnefa avocat anao za taminany. Ohatra ka le avocat anao zay za taminany mila mpagnefa anao. Zegny tsy maro za taminany fa anao tsy magnefa avocat. Anao za mangala avocat. Za taminany baka eo za. Fa misy ny association, misy koa olo volaniko raha nagnanovako vidéo igny. Mialatsigny manongna agnarana misy zokinakazy ao volaniko taminany. Izy zoky Zahina zay. Nataona amy commentaire za taminany na nivolagniny. Izy za olo atokisa koa io ray aman-dreny ao koa io volaniko taminany. Izy ampasy mahita mipetraka. Io mavita koa magnampy anao. Mavita za mavita magnampy anao fa io miankina aminao tompony. Anao tsy forcegny. Anao koa fantory fa tsara. Rangatako izy tamina karaha raiky fo. Koa marigny izy gasy zegny izy heto mba havita agnampy za. Koa mbala misy gasy izy magnampy zao izy. Amy journée tribunal izy. Tiako rô mba miaraka mitsangana miaraka aminakario izy. Mba hita amy fanjakana hoe mba misy gasy piretandrazagna aminaka mba nisoutien za. Marigny zeo za taminany. Nde zeo za tsy volaniko amy lafi fa volaniko direct amy zoko Zahina, volaniko amin'ny association. Volaniko amy gasy aby rô avy. Mekanjo mazana nagnano live tsy maintsy agnazava fotony teto nagnanovako zegny. Merci amle viavy nagnamia numéro nazy. Merci Ravavy. Tsy haiko aby azova agnaranazy nagnamia fa peu importe situation na et elle est victime. Peu importe. Fotony viavy tsy vady mariage na vady mariage misy atao hoe la loi. La loi atsika jiaby ambany la loi. Ka le olo tsy namono olo fa mbala resaka vadiagna fo. Anao tsy sauvé namanao. Anao nde agnanognano raha karaha igny mamoampady. Mamopoko magnangy, magnano raha tsy rariny. Tsisy olo mérité zegny. Intsakaiky za malô za mikroara izy. Izy koa izy navandy zegny ny problème nany. Fahotana nany zegny. Za peu importe fagnazavana aminaka. Za haisha za mikroara madame io. Fotony zao za zegny j'étais victime avec madame Sandrine. Volaniko ndraiky raha zay. Je suis victime de violence morale. Baraka. Zany akao raha tsy fagnako antoriko ro koa nazahoako intérêt pas possible. Fa za tsy raha tsy fagnahy fotony haiko. Raha jiaby io amy dunia ty. Misy fetrany misy farany. Za tsy nangala vadinany. Za nandeha nataony nangala vadinany. En plus de ça. Mais non, c'est partout. En plus de ça. Mbala mila mitory za koa Madagascar tam fotoagnany zegny. En plus de ça. Magnasasa babako regniko zanako jiaby natao ladala. Mara nataony madame Sandrine za. Ka ninaniny. Popoko. Bako vidéo olo ny filma olo voisindrô zegny ni filma. Lava be filma igny. Baka io izy tsara nagnaparitika vidéo parce que tsisy fotoagna filmeny fa igny nanana anday poandrô makarakory koa ma izy anday filme izy. Abako nazahoandrô sary igny zegny ta l'hôpital zigny, tsako l'hôpital, tsako police, sary igny.
gasy foko nandeha nangala sary igny copine nany nangala sary igny copine je sais pas qui nandeha nangaparitika sary nany nandeha nangaparitika soranazy fa ko video igny fogna volagniny video igny tsy naizigna zao izy fa i copine teo izy igny izy nangaparitika sary igny izy naizan'olo hoe fa zazo izy ke za madame Yvonne hoe zabaka tsy kainaisa fa Yvonne merci aminany nagnaja za volagniny tsisy kale tsy azaoko ny marigny izy na nisy tarata za na tsisy tsy azaoko ny mary fa to za tsy namaly video igny izy mbala extrait fo hitanareo fa zigny raha lava be rango 5 heures rô namompoko zao izy te fantsofy hondry raha nataondreo zao izy zao tsy namaly zany volagna za ampilanareo zany te za tsy nangala vadinao madamo zay fo volagniny raha nambarako ndraiky farany zao izy lavo izy nanonge raha mavetivety iny magnangy fa to video igny izy lavitry video igny izy raha mavetivety iny magnangy igny izy hagnabonakazy igny madame tsy lelao izy fa zigny magnangy fotony tam Facebook tam baka volagna misy zanane zokiny zigny izy araiky madiniky igny izy no vadiny lehilahy io zigny izy bevoka izy le zokiny izy le nagnabonitratranankao azoky izy sady mamangosora izy sady magnantsotsoro fagnevako izy araiky koa izy mamopoko izy rodrako tsy ho afaka fa ireo higadray za magnambara nareo tsara nareo mayotte en journée comorien anareo mayotte maorez je m'adressais à tout le monde qui concernait ma vidéo je vais essayer de parler en français. On vous respecte. On est une femme. Tous femmes dans le monde, on est pareil. On est une femme. Mais moi, je suis une femme malagasse. Je ne suis pas d'accord avec les actes que vous avez traités. Les femmes malagasses qui se trouvent à Mayotte. Vous avez agressé. Vous avez fait trop mal, même vous-même, vous n'arrivez même pas à faire ça avec vos enfants, avec vos familles. Pourquoi vous traitez une femme malagasse comme ça? Si c'est à cause des maris, oui, je vais vous comprendre. Je vais vous comprendre. Mais à Mayotte, il n'y a pas vrai mari, désolé. À Mayotte, il n'y a pas vrai mari parce que les vrais maris, ça n'existait pas chez vous. Parce que chez vous, une mari... Pour tout le monde. Pourquoi je dis ça? Parce que vous êtes musulmane. Vous êtes musulman. Vous appelez Ahmad. Vous appelez Assimini. Vous appelez Mariam. Vous appelez Hamina. Comme moi, je m'appelle Aïcha. Si on rentre vraiment trop loin avec une histoire là, mais moi, je vais rentrer vraiment loin une histoire là. Vous êtes musulman. Musulman, on veut pas. Il y a la loi qui Allah subhanahu wa ta'ala, il a mis dans le Coran, il a mis dans le Coran, à chaque femme doit se respecter son homme. C'est ça le problème de Mayotte. Parce que vous là, vous dites que c'est mon mari. C'est il a caché mon foyer, non. C'est vous-même qui êtes musulman ou musulmane. Doit-vous accepter le truc que Allah subhanahu wa ta'ala qui écrit dans son livre Coran là. Parce qu'il a bien dit dans le livre, un homme, il a le droit épouser 4 femmes. Hein, quand on rentre dans la religion. Donc vous êtes un pays français, mais vous êtes pays français musulman. Vous doit du respect ça. C'est vrai, ça fait mal. C'est pas à ma place. Mais moi aussi, je suis dans le victime. Possible, à demain, mon mari, il part ailleurs. Mais ça ne veut pas dire que si mon mari, il part ailleurs, et moi, je vais tuer une femme comme moi, je vais traiter comme animal. Non. Même votre animal domestique à chez vous, vous n'arrivez même pas à faire un mal comme ça, alors que votre animal, il mange votre nourriture, il fait caca partout, il fait pipi partout, il vous emmerde. Vous comprenez où j'ai envie de venir? Parce que vous êtes musulmans. C'est Allah subhanahu wa ta'ala, c'est Allah, c'est Dieu même
qui vous punissez, pas tout le monde, la femme, le homme, qui traite mal à toutes les femmes du monde, surtout à Mayotte. Parce qu'à Mayotte, il n'est pas comme à La Réunion. À La Réunion, on trouve beaucoup chrétiens, on trouve beaucoup, mais à Mayotte, presque 90%, ils sont musulmans. On doit se respecter entre nous. Si le femme malgache qui prendra votre mari, oui, mais c'est votre mari, pas la plupart, c'est pas à la mairie. C'est votre mari qui est dans le Coran, dans le tradition, hein, dans le coutume musulman. Mais c'est pas votre mari vraiment légal. D'accord? Je m'excuse, hein, à la personne qui ne concerne pas. Mais je m'adresse à la personne qui est concernée. Arrêtez la violence. On a marre. Ça veut pas dire que on est Malagas, qui sort à Madagascar, qui allait chez vous, ça veut pas dire que vous allez faire comme vous voulez avec nous. Non, c'est stop. C'est stop. On est 2024, il n'y a pas de violence. Arrête de faire de violence. Traitez d'abord les enfants qui font des bêtises se trouvent chez vous. Il y a plein des enfants qui allaient brûler toutes des choses. Pourquoi vous sortez pas? Allez taper les enfants là. Allez éduquer vos enfants là. Allez, je sais pas comment pour changer votre ville. Alors que entre nous, on s'est maillé, on s'est tapé, on s'est fait mal. C'est juste que entre les Bangalas là, les chouchous là, ou les chouchoutes là, ça concerne que entre nous. Mais c'est pas qu'entre nous, on va se tuer, on va se faire mal. Vous êtes mauvais exemple, madame. Madame, que c'est bagarre, que c'est pas bagarre, que tu as fait mal, violence avec une femme malagasse, là. Tu es méchante, très méchante. Et nous, moi, madame Aïcha, Yvonne ou Soubaye, peu importe que le nom, ça sonne là-bas chez vous, moi, je vous laisse pas tranquille. C'est pas une menace. Parce que nous, là, on habite territoire français, chacun son droit. Même nous, on est étrangers ici, territoire français, mais on a les droits. Parce qu'on est être humain, on a les droits. On a les droits. Comme vous, tu peux pas faire mal comme ça avec les gens, alors que tu veux pas comprendre, alors que même toi-même, t'arrives pas à tenir les bangalas de ton mari, soi-disant de ton mari là. Toi-même, t'arrives pas à comprendre. Pourquoi t'arrives pas à tenir les bangalas de ton mari? Parce que toi-même, t'es pas forte. Si t'es forte, t'arrives à tenir les bangalas de ton mari. Mais t'es pas forte. Ça veut pas dire que t'es enceinte, tu fais n'importe quoi. T'es qui, toi, madame? Regarde-moi bien, j'espère que ma vidéo là avait allé avec toi. Regardez-moi bien dans cette vidéo. En plus de ça, madame, écoutez bien, suivez bien l'histoire de Mayotte. Il y a les Malagas, il y a le Français, il y a les Indiens, il y a les Africains, il y a les Arabes, il y a les toutes races qui se trouvaient à Mayotte. À Mayotte, c'est pour vous, mais c'est pour tout le monde aussi. C'est pour ça que les gens, ils viennent. Ça veut pas dire que toi, tu fais toujours contraire que la loi s'impose à Mayotte. La loi s'impose, arrête violence. La loi française a dit arrête les violences. Pourquoi toi tu comportes pas bien? C'est juste les Bangalas? Comporte-toi bien, madame, parce que là, maintenant, là, tu rentres en prison pour rien. Parce que pour moi, c'est pour rien. Les Bangalas, c'est toujours dans le pantalon des autres. Ton mec, là, il va trouver ailleurs. C'est pas que toi, les femmes. Hein. Il y a plein de femmes à Mayotte. Tu vas sortir à gauche, à droite, il y a plein de femmes. Plein. C'est pas que toi, ni c'est pas l'autre. Ah, mais tu me touches, Claudia.